Dimapur district bitor te thakia Bamun Pukhri village laga rasta bishi deri maintain nakuri kena ahi ase aro manu ja aha kuria aro specially manu khan laga life risk te rakhi ase. Etu opor Hornbill TV pra ground report kuria sabo. Sodai school pra up down kuri thaki na, to etu rasta tu kina lagi ase up down te? Rasta tu bishi biya ase. Bacha khan bi dukh pai na, window khan bi sob bon ase dikhi pai ase, gorom time te aro specially na. Hoi, bishi bacha khan bi thunga khai, rasta bi aro olop biya, bacha khan bi dukh pai. Etu la opor te aro kiba kobole mon jai na najai? Parile rasta banai dile bhal. Etu ase. Thank you. Kote pra ahi ase apni khan? Purana Bazar. Purana Bazar. Hoi. To Purana Bazar pra yate tak aha to apni khan bi rasta la to ki koi? Rasta tu biya ase, etu tu banai dile bhal na. Etu ase. To etu rasta tu ita bata laga rasta ase, gari berai berai kena rasta pura biya hoise. Bosti manu bi dukh pai ase, public khan bi dukh pai ase. Morom pare etu rasta tu banai dise koile bishi bhal. Aru bosti nimite bi bhal, dur dur bahar bahar manu nimite bi bhal. Etu rasta tu four lane te lagise jai kene. To four lane laga gari bi ephale ephale berai. Olop berabole dukh pai ase. Dhula dhulai hoise. Piche te bi ase. Acha, Hornbill TV khan yate Bamun Pukhri area te rasta te khara kuri kena ase. Aru moikhan la viewers ke dikhabole mon ja toh etu la bitor te ita pata ekla thaka karne ekla nohoi kena etu Tata khan truck khan bera bishi bera la opor te bi rasta biya hoi kena ja dikhi pai ase. Aru yate residential area aru passer by school bus khan ply kura khan ke bi huda hudi kura time te tahan bi bishi dukh pai kena jani di ase. To concerned authorities khan bi etu la rasta toh ki te bhal hobo, etu la te develop kurina jaise koile toh bishi bhal hobo koina janai di ase.